Nie wyje wiatr, nie szumi las i śnieg nie pada. Grzmot się nie toczy i nie szarpią chmur pioruny. Trwa niezmącona noc człowieka i owada pod fioletowym niebem od dalekiej łuny. Świetlista przepaść nad głową nie otwiera, nie wzywa do niej w trwodze świata głos gromowy. I wszystko żyje, chociaż śpi, a ja umieram. Ciemniejszy fragment mroku pozbawiony mowy. Krew płynie ze mnie, coś mi jeszcze opowiada o bólu takim, jaki się nikomu nie śnił. I trójca gwiazd w ramiona krzyża się układa i ja ze wszystkich sił przyciskam go do piersi. Narada, rozkaz, myśl zdradziecka, akcja, orzełek, mundur, ślad, minister, premier, Rakowiecka, rozwaga, prowokacja, ład. Może był krzyk oprawców, strach i smród benzyny, szczekanie psów, smak knebla, gorzki protest ciała. Twarz na tle lasu z rtęcią potu albo śliny, głos, patrz jak bijesz, bo znajdziemy się w opałach. Może z powrotem szybko szli po własnych śladach i jeden ręce wycierając rzekł, o hydra. A drugi drżał, potykał się i w lęku biadał nie nad tym, co uczynił, ale że się wyda. Nie wiem, skąd nagle pewność mam, że już mnie nie ma, że już mnie wchłonął ten, kto wszystkich nas pomieści. Jest cień na progu mroku, cień z gwiazdami trzema, z czaszką u stóp, na której szara zieleń pleśni. Ksiądz Jerzy, syn, męczennik, on, ojczyzna, Bóg, czerwony smok, napis na płótnie, tłum, płacz, dzwon. Bezkrwawy do historii krok.